İstanbul'da ikamet eden Meryem Hanım, evinde iş arkadaşlarına vermiş olduğu yemekten sonra detaylı bir temizlik için robot süpürgesini çalıştırdığında süpürgenin sesinin alışılmadık şekilde yüksek olduğunu fark etti. Süpürge halı üzerine ilerlerken fırçaların dönmediğini gören Meryem Hanım hemen robotun altına bakarak rulo fırçayı kontrol etmiş ve fırçada herhangi bir sorun göremeyince sorun ile alakalı ProVideo ile iletişime geçti. Cihazı incelediğimizde sesin rulo fırça motorundan kaynaklandığını tespit edip orijinal ve garantili bir şekilde parçanın değişimini yaptık. Zemindeki büyük parçalı kirlerin motora kaçması, fırçanın aşırı kirlenmesi ve temizliğinin yapılmaması gibi nedenlerden dolayı sıkça karşılaştığımız arızalarda teknik destek noktasında ProVideo'yu tercih ettiği için teşekkür eder. Süpürgesini iyi günlerde kullanmasını dileriz. Görmüş olduğunuz gibi süpürgemizdeki arıza giderilmiştir.